time, try to make up my mind. Ahora Flora y Fauna se encuentran con Gillian. Afortunadamente han regresado con su madre y a pesar de las aventuras que han tenido, ellas siguen su vida adelante, tratando de adaptarse a esta selva. Ahora tienen un nuevo hogar. El concepto de la idea sobre el paraíso se ha quedado atrás debido a que no era algo literario. Ahora por eso, Flora, Fauna y Gillian viven tranquilamente dentro del corazón de la selva, sin ninguna perturbación por parte de otros héroes, lejos de las aventuras que ocasionan sacrificios. Ellas tienen una vida bastante común, pues solamente viven en la selva, buscan comida, duermen, y es la rutina de todos los días. Obviamente, tanto Flora como Fauna quieren explorar más allá del concepto de la selva, quieren ver dónde hay un lugar para relajarse. Saben perfectamente que están cerca de la costa, y hay una playa, y de la playa hay un mar. Pero a pesar de eso, Gillian trata de no separarse de sus hijas, debido a que ya sabe lo que ocasionó hace años por un pequeño descuido. Ahora, las 3 conejitas viven en una aldea abandonada, pero a pesar de que está en condiciones precarias, estas 3 conejitas se adaptan para vivir bajo un techo y sustentarse con lo que la selva les provee. Es por eso que les gana a veces lo que es el pensamiento de decir si salirse de la rutina o no. Gillian no quiere dejar a sus hijas porque ya sabe lo que ocurrió, se perdieron y ya las volvió a encontrar y no quiere volverlas a perder. Y por tal motivo explica el sentimiento interno que tiene hacia ellas. Siente Gillian que está cerca de Willy, y es por eso que no quiere dejarlas ir. Ahora las niñas y Gillian van a la playa a relajarse, descansando, saliendo de la rutina, como un concepto ya fuera de todo el entorno que los rodeaba. Ahora están apreciando lo que es la playa, pero lo que no se esperan es que hay ciertos seres que tratan de conseguir un contacto con los héroes de la superficie, y ahora vuelven a surgir de los mares para buscar una conexión y así tratar de encajar en un mundo heroico. Y se encuentra Langostino y Tenazas a las niñas Flora y Fauna y a Gillian. Platican sobre las entidades naturales y que no existe, pero pueden ellos formalizar un grupo, y este grupo solamente puede ser específico para una zona: proteger la playa, que es el deber de los seres naturales. Pero, a pesar de eso, el pulpo Fred observa a lo lejos cómo Meraki ha logrado el primer contacto. Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me, just think about it then.